Goolo y'obusinguzi ehwereire Nyakashaka kutwara ekikopo eky'empaka eza Nyakashaka Cup omuri Buhweju kandi egi goolo bagiteire omu dakiika za 10 z'ekicweka ky'okubanza nikwo kusinga Nyakitoko aha goolo emwe ahari busha omu z'akamarizo aha kishaayi Nyakitoko. Tiimu ishatu z'emiruka nizo zibaire nizihayanira empaka ezi ezaahitsya emyaka eshatu zirikutebekanisibwa. Kuruga enyima koona tubaire nitukora gye ahakuba buri tiimu yoona ei tugaine tubaasize kugisinga ahabw'okugira omutima gw'okwikiriza muno abakooki baitu n'abashambi kandi itwe twatizire kushamba finals then itwe twatizire kwakiira ekikopo kyaitu. Kandi nimmanya ngu okwija mpa nkakibanza nikihurira kyabashemeza munonga. Omwe gw'okushanga muri okwo omu kyaro muri omushobeirwe muteeteeranireho kwonka ku twija mpaha tweteeraniraho amadiini goona, enganda zoona kandi tumanya ngu okuteera omupiira hariho abakusinga n'abakugira ki? N'abakusinga. Emyeta yangye yoona eri clear wano okuya nezaana omupiira. Na n'omugyenyi mukuru Mama Asafa ku yagira ngu ogwo omupiira atakagureebahoga omu mwanya gw'ogwo gwa Nyakitovu. Ahandi omuri Buhweju, tiimu ya Kikamba esingire ya Mpanga goolo ishatu ahari ibiri omu muzaano gw'omukago ogutebeekanisiibwe kutunguura entaranta z'eminyeeto omu kyanga eki. Omuzaano ogu guzaaniirwe aha kishaayi Kitojo. Innocent Muhandiiki obaire atebekanisa omuzaano ogu asiimire eminyeeto okuguma nibejumbira omu by'emizaano kandi abasingire bahairwe embuzi. Omu iziina ry'abari aha, Chairman LC3, Rev na ba Pasita, okusiima abazaani. Ninsiima tiimu zoona. Mister Honarebo nashemererwa munonga kwija aha mukoro gwangye. Nimwo mwonka omu orikworekyera omuntu omwe arimu bibiri. Nibahakana kwonka nibakundana. Nibahakana ekikopo, nibahakana empaya, nibahakana omupiira, nibahakana yunifoomu kwonka boona nibagira ki? Nitwara omugisha ogu okushanga ngu tiimu yaitu tubaasize kuzaana twaruga omu group stages twayeshanga aha finals. Twakureeba tournament twagikirize kubanga nkaitwe abaana itwe eminyeeto batuyambire munonga. Ebyo bikiri aho, empaka z'omupiira gwa ebigyere eza JB Tumusiime Cup zihendeire kandi tiimu ya Bwizibwera Rutooma esingire Rubaya aha goolo ibiri ahari emwe kutwara ekikopo. Omuzaano ogu gubaire guri ogw'okutangirira omwaka ogw'enkumibiri abiri n'ena kandi guzaaniirwe aha kishaayi Rwanyamahembe. Goolo zombiri ezihikize Bwizibwera aha businguzi ziteebirwe Byaruhanga Kenneth kandi eya Rubaya eteebirwe Nasasira Yona. Abasinguzi bahairwe ebirabo birimu ekikopo na 1 million. 2023 Men Champions Kashari South. Ashemereirwe munonga, abantu batuhagira munonga na Babiri kuba kuzaana naharugamu omwe wagira ata owarabaho. Nanye n'ababuzi bwa Rutoma Town Council muteerera abarubayo omu ngaro. Kwate!